וקראתנו ומתנו לעבודתך בשמך הגדול הגדול עלינו קראת. תודה, תודה, שבוכו, תודה, שבוכו, תודה לך. Merci Hachem. תודה, תודה שאתה, אני שתת, זה כבר. תודה לך, שבוכו. Merci Hachem. שאתה ממש מפגיש אותנו. Tu nous permets de nous rencontrer. תודה על המקום היפה. Merci pour ce bel endroit. תודה על החשמל. Merci pour l'électricité. ואני תודה על הכיסא שיושב עליו. תודה. Que chacun dise sur la chaise sur laquelle il est assis. תודה על הכיסא שיושב עליו. תודה. Merci sur la chaise sur laquelle on est assis. Merci pour la table. תודה. תודה. Merci. משה רבנו עלה לשמיים באלף באלול. Moshe Rabbeinu il est monté dans le ciel le premier Elul. כן, אשור לרפואתה של כוכבה בת לאה. Son cours est dédié pour la guérison de Kochra Bat Léa. עלה לשמיים בשביל 40 יום 40 לילה, התפלל רצוף שכבו יסלח לעם ישראל חטא העגל. Moshe il est monté dans le ciel pendant 40 jours et 40 nuits. Pourquoi? Pour que Hachem il pardonne le peuple d'Israël d'avoir fait la faute du veau d'or. הוא התפלל שעם ישראל יחזרו בתשובה. Il a prié pour que le peuple d'Israël se repente, fasse tchouva. הוא התפלל שהשם יקבל את התשובה שלהם. Il a prié pour que Hachem il accepte leur repentir. והוא, משה רבנו, בכוחו, בזכותו, בכוחו, נהיה לנו 40 יום היפים האלה, מא' באלול עד יום הכיפורים. Et par le mérite et la force de notre maître Moshe, on a reçu ces 40 jours-là, depuis le premier Elul jusqu'à Yom Kippour. ביום כיפורים, כשהוא אמר לו, סלחתי כדבריך, Et le jour de Kippour, Hachem il lui a dit, j'ai pardonné selon tes paroles. ואז נקבע יום הכיפורים ליום סליחה ומחילה. Et alors a été fixé le jour de Kippour, donc un jour de pardon. אז הימים האלה זה ימים מאוד יפים. Alors ces jours-là qu'on est en train de passer, c'est des jours qui sont extrêmement beaux. שכשברוך קרוב לעם ישראל יותר מכל השנה כולה. Parce que Hachem il est proche du peuple d'Israël plus que pendant toute l'année. כל השנה כשברוך מלך, הוא נמצא בארמון שלו. Toute l'année Hachem, c'est un roi, il se trouve dans son palais. קשה להגיע לתוך הארמון. C'est dur d'arriver jusqu'au palais. אז בימים האלה כשברוך יושב בשדה. Dans ces jours-là, dans ces jours-ci, Hachem il est dans les champs, dans la nature, proche de nous. כל אחד יכול לגשת אליו. Tout le monde peut s'approcher de lui. תמיד השם מקבל את התשובה, כמו שאנחנו אומרים ב-18, הרוצה בתשובה. Toujours Hachem il accepte le repentir, comme on dit dans la Mida, qu'Hachem il veut le repentir, la tchouva. אבל בימים האלה זה מיוחד. Mais dans ces jours-ci, c'est particulièrement. זה צריכים תמיד לזכור, לדעת. Il faut toujours se souvenir et se rappeler. שכתוב בגמרא הקדושה. Ce qui est écrit dans le Talmud. אם אדם רק רוצה לחזור בתשובה, Si un homme, juste il a envie de se repentir, רק רוצה. juste il veut, הוא כבר רשום בשמיים צדיק גמור. il est déjà écrit dans le ciel comme un juste parfait. אפילו הרשע גמור. Même un mécréant complet, un rachat complet. הוא רוצה לחזור בתשובה, Dès l'instant où il veut faire tchouva, il veut se repentir, כבר זהו. הוא בשניות הוא נהפך להיות צדיק גמור. en l'espace de quelques secondes, il est transformé comme un juste parfait. כי העיקר זה הרצון. Parce que l'essentiel c'est la volonté. וכשברוך הוא רואה את הרצון של הבן אדם, הוא כבר מקבל אותו, זהו, גמרנו. אתה רוצה? גמרנו. Hachem lui, il voit la volonté de l'homme. Dès l'instant où tu veux, c'est tout. כל שכן מי שמדבר, À plus forte raison, celui qui parle מבקש מהקדוש הוא, et qui demande à Dieu, שיסלח לו, qui lui pardonne, ימחל לו
יקבל את התשובה שלו. et qu'il accepte sa tchouva, son repentir. הרמב"ם פוסק, Le Rambam il tranche, אפילו אדם היה רשע כל ימי חייו. même si un homme il a été un rachat, un mécréant tout au long de sa vie, ויום אחד לפני שהוא מת, הוא חזר בתשובה. et un jour avant sa mort, il s'est repenti. ובשמיים מקבלים אותו כצדיק גמור. Dans le ciel, on va le recevoir et l'accueillir comme un juste parfait. לכן גם אנחנו עכשיו רוצים שראש השנה ניכנס כמו צדיקים גמורים למשפט. C'est pourquoi nous aussi, on veut rentrer le jour de Rosh Hashanah, on veut rentrer comme des justes parfaits le jour du jugement. ואז שופטים את האדם כצדיק גמור. Et alors, on va juger l'homme comme un juste parfait. זה בדיוק כל העניין שהחכמינו סידרו את העניין של חודש אלול. C'est exactement pour ça que nos sages, ils ont instauré le mois d'Elul. כל המטרה של הסליחות, שאדם יתעורר בתשובה. בן אדם, עליך נרדם. Tout le but des slichot, c'est que l'homme il se réveille. On chante Monsieur, pourquoi tu dors? קום קרא לאלוקיך. Lève-toi et appelle ton Dieu. C'est ce qu'on dit dans les slichot. אז ברוך השם. אז לכן ממש אנחנו נלמד ביחד עכשיו, Alors maintenant, on va apprendre ensemble שממש כל אחד יכול לזכות que chacun il peut avoir le mérite שראש השנה הזאת ממש השם יהפוך לו את כל החיים לטובה. que ce Rosh Hashanah-là, Hachem, il lui transforme toute sa vie pour le bien. merci השם. Toda à Hachem. Merci Hachem. אז המשנה אומרת שאדם צריך לחזור יום אחד לפני שהוא מת. La Mishnah elle nous dit qu'un homme il doit faire tchouva un jour avant sa mort. שכולם שואלים מה, וכי אדם יודע מתי ימות? Et tout le monde pose la question, quoi, là, mais c'est quand est-ce qu'il va mourir? אז אומרים, נכון, לכן כל יום אדם צריך לחזור בתשובה. Alors nos sages disent c'est vrai, on ne sait pas quand est-ce qu'il va mourir, alors c'est pour ça qu'il faut faire tous les jours tchouva. מצוות התשובה היא נבראה לפני שהשם ברא את העולם. Le commandement de la tchouva, de se repentir, il a été créé avant même que Hachem il a créé le monde. לכן כשאדם עושה תשובה, הוא מגיע למקום לפני בריאת העולם. C'est pourquoi dès l'instant où un homme il fait tchouva, il arrive dans un endroit avant même la création du monde, au-delà de la création du monde. ששם אין שום דין, Que là-bas il n'y a aucun jugement, רק רחמים גמורים. il n'y a que une miséricorde absolue. לכן עדי התשובה, אדם, אם אין לו זיווג, יהיה לו זיווג, אם הוא חולה, יהיה בריא. C'est pourquoi grâce à la tchouva, si un homme il n'est pas marié, il va se marier, s'il est malade, il va guérir. הוא מבטא את הדין בשורש. Il annule le jugement qui pèse sur lui à sa source. וכל כך קל לחזור בתשובה. Et c'est tellement simple de faire tchouva. כמה פעמים ממש שרציתי שמיד אני אפעל ישועה למישהו. Ça m'est arrivé de nombreuses fois que je voulais obtenir une délivrance immédiate pour quelqu'un. אני עוצם את העיניים, Je ferme les yeux במחשבה אני מהרהר בתשובה. et en pensée, je fais tchouva. מה שאני אומר מתקיים על המקום. Et ce que je dis s'accomplit à l'instant même. לא בגלל שזה אני. Pas parce que c'est moi qui l'ai dit. כל אחד מעם ישראל. N'importe lequel du peuple d'Israël. זו מטרה גדולה שכתוב ממש. C'est un grand cadeau. שאדם בהירות תשובה, וזהו, נמחלים לו כל עוונותיו. C'est écrit qu'un homme avec une simple pensée de repentir, on lui pardonne toutes ses fautes. הקדוש ברוך הוא יודע מי זה בן אדם. Hachem, il sait c'est quoi un homme. הוא יודע שהבן אדם הוא מסכן. Et il sait qu'un homme, c'est le pauvre. לא פה, לא פה. איזה פה מסכן. Un homme, une femme, c'est un homme avec un grand H, je précise. L'être humain, quoi. שהוא נמצא, הוא יודע שהבן אדם נמצא במלחמה קשה. Il sait que l'être humain est dans une guerre très difficile. לכן, השם
הקדים את התשובה לעולם. C'est pourquoi Hachem il a devancé la création du repentir avant la création du monde. אחרת העולם לא יכול להתקיים. Parce que autrement le monde n'aurait pas pu se tenir, subsister. ממש בורא העולם משתבש שמו, ממש רק כשהבן אדם רק ירצה, אדם צריך להרגיל את עצמו כל יום לעשות תשובה. Un homme, il a juste à vouloir. Un homme, il doit s'habituer chaque jour à faire tchouva. יש כל המצוות שבעולם, אז אנשים לא מודעים למצווה שאדם צריך לעשות תשובה כל יום, לא מודעים בזה. Les gens ne sont pas au courant de la mitzvah qu'il faut faire tchouva chaque jour. וזה לא דבר קשה. Et c'est pas quelque chose de difficile. כמו שכתוב בפסוק, קחו עמכם דברים ושובו להשם. Comme c'est écrit dans le verset, prenez des paroles avec vous et revenez vers Hachem. אז לכן באמת, כשאני פוגש אנשים, ואולי פה בטח אני פוגש אנשים חדשים, Et moi, dès que je rencontre de nouvelles personnes, et ici c'est évident qu'il y a de nouvelles personnes qui sont présentes, la première fois, הדבר ראשון, אני יודע צרפתית בראש. la première fois, אני מלמד אותם la première chose que je leur apprends, שמי שמאמין מדבר עם השם. que celui qui a la foi, il parle avec Hachem. כל אחד צריך, ממש, איך אדם חי בעולם הזה, והוא אין לו כל יום זמן להיות לבד עם השם. Comment est-ce qu'un homme peut vivre dans ce monde-ci et il n'a pas chaque jour un moment pour être seul avec Hachem? איך יכול להיות דבר כזה? Comment c'est possible une chose pareille? כל יום אדם צריך לפגוש את השם, להיות לבד עם השם. Chaque jour, un homme, il doit rencontrer Hachem, il doit aller le voir. בהדר לבד, במרפסת לבד, Dans une chambre seule, ou dans un balcon, ולדבר עם השם. et de parler avec Dieu, להגיד לו תודות, de lui dire des remerciements, לספר לו מה שעובר עליך, lui raconter ce qui t'est arrivé aujourd'hui, ולבקש ממנו et de lui demander כל מה שאתה צריך. tout ce que tu as besoin. כי יש רק כתובת אחת בעולם הזה. Parce qu'il n'y a rien qu'une seule adresse sur cette terre. אתה אומר שאתה מאמין בבורא העולם, Je dis que tu as foi en Dieu, אז תדבר עם בורא העולם. alors parle-lui. וגם לבקש ממנו סליחה, Et aussi lui demander pardon, לבקש ממנו שיעזור לנו להתגבר הצרה שלנו. aussi lui demander qu'il nous aide à surmonter notre mauvais penchant. למה אנשים עצובים, שבורים? Pourquoi les gens ils sont tristes, brisés? כי כואב להם שהם לא מצליחים לחזור בתשובה. Parce que ça les fait souffrir qu'ils n'arrivent pas à se repentir. אבל לחזור בתשובה יש רק דרך אחת. Mais pour faire tchouva, il n'y a qu'un seul chemin. רק על ידי התפילה הזאת. C'est que uniquement avec cette prière-là. לכן מי שרחוק מהתפילה האישית הזאת, הוא מסכן, הוא לא יודע איך לחזור בתשובה. C'est pourquoi celui qui est loin de cette prière personnelle là dont on parle, il est très loin de la tchouva. כי כל מה... ממש, אדם מספר על ריבונו של עולם, Un homme il va raconter à Dieu, maître du monde, יש לי יצרה כזה וכזה, j'ai un mauvais penchant comme ça et comme ça qui m'attaque. תן לי כוח להתגבר על היצרה שלי, Donne-moi la force de surmonter ce mauvais penchant. תעזור לי. Aide-moi. אז בורא העולם ממש, אני כל הזמן בשביל להסביר לאנשים Tout le temps pour expliquer aux gens כמה הם ממש לא מנצלים את הדבר הזה, לא מנצלים את הדבר שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה, שאדם יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא תמיד, מתי שהוא רוצה. les gens ne saisissent pas cette occasion, ce cadeau qu'Hachem il nous donne la possibilité à chaque instant de pouvoir lui parler, d'être avec lui. Quand est-ce qu'on a envie? אז אני אומר כמו הצגה, אני מתקשר למזכר של הקדוש ברוך Et je fais comme je leur fais comme une scène de cinéma. הוא. הלו, אתה מזכר של הקדוש ברוך הוא? J'appelle la secrétariat d'Akadosh Baruch Hu. Bonjour, c'est bien la secrétaire d'Hachem? Oui? Oui, oui. אפשר לקבוע לי תור עם הקדוש ברוך הוא? Est-ce que vous pouvez me donner un rendez-vous avec Hachem, s'il vous plaît? לא קובעת לך שום תור, לא קובעת לך, קובעת לך שום תור. Monsieur, je ne vous donne aucun tour. Non, vous n'aurez pas votre place. למה? Pourquoi, madame? כי הוא מחכה לך כל היום. Mais il vous attend toute la journée déjà. למה אתה לא? לא צריך.
מחכה לך כל היום, מחכה לך. Hachem, il nous attend toute la journée. לכן, אין מי שרוצה באמת שעכשיו, שפגש אותי, לנסות לקבל עצמו דבר, Celui qui vient me voir et qui veut prendre sur lui quelque chose, שזה, גם לנו זה, אין, הוא יגיד שהיה לי חיים עד היום הזה, ועכשיו זה חיים אחרת מהיום הזה. ממש שינוי מהותי שיהיה לו. celui qui va prendre ça sur lui, il pourra dire j'avais une vie jusqu'à maintenant et j'ai une autre vie. À partir de maintenant, il verra un changement fondamental dans sa vie. יקבל על עצמו כל יום, לפחות חצי שעה להיות עם השם. S'il prend sur lui chaque jour, de prendre au moins 30 minutes par jour sur lui d'être avec Hachem seul. אני לא מבין, היושר חייב את זה. היושר. Moi je comprends pas. L'intégrité de l'esprit, elle nous oblige à être comme ça normalement. הוא משפיע עלינו כל רגע ברגע חיים, בכל טוב. Hachem il nous déverse à chaque instant la vie et toutes les bontés du monde. תפגוש אותו, תגיד לו תודה. Va à sa rencontre, dis-lui merci. והרי אמרתי למישהו, אמר לי, חולה, הלך לרופא. J'ai dit à quelqu'un qui était malade et qui est parti chez le médecin. אמרתי לו, מי עשה אותך חולה, הרופא או הקדוש ברוך הוא? Je lui ai dit c'est qui t'a rendu malade? Le médecin ou Hachem? אם זה הרופא, לך לרופא. Si c'est le médecin qui t'a rendu malade, on va voir le médecin. הקדוש ברוך הוא עשה אותך חולה, לך אליו. Mais c'est Hachem qui t'a rendu malade, va chez Hachem. תגיד לו, הקדוש ברוך הוא, אתה עשית אותי חולה. Va voir Hachem et dis-lui Hachem, tu m'as rendu malade. ואתה הרופא היחידי שיש בעולם. Et t'es le seul médecin qui existe sur cette terre. אני מברך את כולם, שאף פעם השם לא ייתן לכם ביד הרופאים, אף פעם גם לא ילך למצוא את החיים שלו ביד הרופאים, אף פעם Je בחיים. vous bénis tous que vous ne mettiez jamais vos mains entre aucun médecin. לכן אדם צריך להתרגל, יש לך בעיה, לך מי עשה אותך שיש לך בעיות בכסף? מי? Si quand on a des problèmes d'argent, qui c'est qui les a créés ces problèmes? כל דבר ודבר Sur שלו. chaque chose. תלך למי שעשה אותך, Va chez celui qui t'a rendu comme ça. ותדבר איתו. Et parle-lui. אבא, Papa, אתה אוהב אותי. je sais que tu m'aimes. בוודאי כל מה שאתה עושה הכל לטובתי. Et c'est sûr que tout ce que tu fais, c'est pour mon bien. לדבר עם הקדוש ברוך הוא כמו שמדברים עם אבא טוב. De parler avec Hachem comme on parle avec son papa, un bon papa. ולספר לו מה שעובר עליך. Et lui raconter ce par quoi tu passes. לבקש ממנו את ה... הרי ודאי הכל לטובתי, ודאי אתה רוצה שנתעורר על משהו. Et lui demander, c'est sûr que c'est pour mon bien ce que tu fais, c'est sûr que tu veux me réveiller sur quelque chose, tu veux m'éveiller sur un point. אז עם קצת מילים, האדם כל יום יראה ניסים. Avec quelques mots, un homme verra chaque jour des miracles. והאמונה שלו תתחזק. Et sa foi, sa émonale va se renforcer. והקשר של השם יתברך יתחזק. Et son lien avec Dieu, il va se renforcer. והוא יקבל ביטחון עצמי, Il va recevoir une confiance en lui, שהוא לא יפחד כלום בעולם הזה. qu'il n'aura plus peur de rien sur cette terre. אנשים חיים בפחדים, Les gens vivent avec la peur, חרדות, des craintes, בדיכאונות. de la dépression, des angoisses. אנגואס? זה האישה, אדם על הבא, je כותב על הבא. אני לומד לאט לאט. J'apprends petit à petit. אז אדם הוא לא יפחד מכלום. Alors un homme, il n'aura peur de rien. כי הוא יודע, מה שלא יהיה זה מהשם. Parce que, quoi qu'il en soit, ça vient d'Hachem. בתפילה הפשוטה של כל אחד ואחד. Et avec la prière simple de chacun d'entre nous, כל בעיה אפשר לפתור. chaque problème, on peut le régler. אנחנו אצלנו Chez nous, לא מתפעלים שאומרים שזה צדיק עשה נס. on n'est pas étonné quand on entend qu'un tzaddik il a fait un miracle. כי כל בן אדם הכי פשוט עושה ניסים. Parce que n'importe quel homme simple peut faire des miracles. כל מי שמדבר עם השם עושה ניסים. Tout celui qui parle avec Hachem peut faire des miracles. כל יום ביום. Chaque jour, כל הזמן עושים ניסים. à chaque instant, on peut faire des miracles. אנשים פשוטות עושים ניסים. Des femmes simples font des miracles. צדיק זה בשביל עניינים אחרים לגמרי. Les tzaddikim, les justes, c'est pour d'autres choses. בשביל לעשות נס?
תדבר עם השם, תעשה נס. Pour faire un miracle, on n'a pas besoin d'avoir... Toi, parle avec Hachem et tu vas avoir un miracle. כשאדם יש לו את הפגישה היומית, Quand on a mis là ce rendez-vous quotidien, אין יום בלי הפגישה היומית. ça n'existe pas un jour sans ce rendez-vous. כל דבר אפשר לבטל חוץ מזה. On peut laisser passer et annuler tout ce que vous voulez, sauf ce rendez-vous-là. אז הוא לא מפחד מכלום, הוא לא מפחד משום דבר. Un homme, il n'a peur de rien. באים אנשים, מסכנים, רוצים ללכת לפסיכיאטרים, לקחת כדורים. Il y a des gens qui viennent me voir, les pauvres, ils veulent aller chez le psychiatre, prendre des cachets. ואתה אומר שאתה בן אדם מאמין. Mais tu dis que tu es quelqu'un qui a foi en Dieu. מי שמאמין מדבר, Celui qui a foi parle. מי שלא מדבר הוא לא מאמין. Celui qui parle pas à Dieu, alors il n'a pas foi en lui. מאמין, אז תדבר עם השם. Si tu as foi, parle-lui avec Hachem. ריבונו של עולם, Maître du monde. מי עשה אותי עצוב? Qui est-ce qui m'a rendu triste? Toi? תרחם עליי. Et pitié de moi. קודם כל תודה רבה. Avant toute chose, merci beaucoup. אחר כך תרחם עליי. Après ça, et pitié de moi. תן לי שמחה, Donne-moi la joie. תן לי אמונה. Donne-moi la foi. תזכרו דבר גדול שאבי נחמן ברסלב לימד בעולם. Souvenez-vous quelque chose de très grand que Rabbi Nachman de Breslav il a enseigné au monde. רבי נחמן ברסלב לימד שהנפש והאמונה זה דבר אחד. Rabbi Nachman de Breslav il a enseigné que le nefesh, le psychique, l'âme et la emuna, c'est une seule et même chose. אין, זה דבר שהוא... זה סוד כל השמחת החיים, זה סוד. Ça c'est le socle de toute la joie de vivre. שאדם יודע שאם יהיה לו אמונה, יהיה לו נפש בריאה. Dès l'instant où un homme il sait que s'il aura la emuna, alors il sera saint d'esprit. אז ממש, נכון, האמונה זה... כל דבר בעולם זה תלוי באמונה, נכון? Chaque chose sur cette terre, effectivement, ça dépend de la foi, de la emuna. אבל מה אדם צריך לפני כל דבר ודבר? Mais qu'est-ce que l'homme il a besoin avant toute chose? שיהיה לו נפש בריאה. Qu'il soit saint d'esprit, qu'il soit normal dans sa tête. נפש בריאה, זה מה ש... אז אדם שעובד על אמונה, Alors un homme qui travaille sa emuna, הוא זוכה שיש לו, יהיה לו נפש בריאה. alors il mériterait d'être saint d'esprit. אז אם הוא רואה שיש לו איזה בעיה בנפש, Et s'il voit qu'il a un problème psychique au niveau de son âme, עצבות, la tristesse par exemple, קנאה, la jalousie, כעס, la colère, פחדים, les peurs, כל דבר ודבר שזה הכל שייך לנפש. tout est relié à son âme, à son nefesh, son psychique. מה הוא צריך לעשות? Qu'est-ce qu'il doit faire? דבר ראשון, נלמד את הספר בגן האמונה. La première des choses, il doit étudier le livre Jardin de la foi. באמת, זה ספר. ולדבר עם השם. Et parler avec Hachem. מה שאתה נותן לי אמונה? Mon Dieu, donne-moi la foi. מה שאלה, תרחם עליי. Maître du monde, il pitié de תן לי moi. אמונה, תן לי אמונה. Donne-moi la foi. למה אני כועס? Pourquoi je me mets en colère? הרי כל מה שקורה זה ממך. Voici que tout ce qui m'arrive, ça vient de toi. כשאני כועס, אני כועס עליך. Alors que je me mets en colère contre toi en réalité. כי אם אתה רוצה שככה יהיה, אני צריך לקבל את זה באהבה. Parce que si tu décides que comme ça doit se passer, je dois l'accepter avec amour. אם אני כועס, פשוט שאני לא מקבל את ההשגחה שלך. Si je me mets en colère, ça signifie que j'accepte pas ta providence divine. אני חולק על מה שאתה עושה. Ça veut dire que je m'oppose à ce que tu fais. אנשים שואלים אותי, איך אני אצא מכעס? אני מבקש... מה שאני לא אכעס, אבל שטויות. תבקש מיליון שנה לא תכעס, אתה תמשיך לכעוס. Les gens ils me demandent comment est-ce que je sors de la colère? Je vais prier pour me mettre en colère. Tu peux prier pendant 1 million d'années pour plus te mettre en colère, tu continueras à te mettre en colère. מבקש שיהיה לך אמונה. Demande à avoir la emuna. אין לך אמונה, לא תכעס. אם אתה מאמין שמין אתה לך סתירה, Hachem. Hachem. אז מה, הוא יכעס על השם? Shalom, c'est top. זה כפשוטו, זה כפשוטו. C'est comme ça littéralement que c'est réellement. למה אתה כועס על זה? למה אתה כועס על זה? Pourquoi est-ce que tu te mets en colère sur ça ou אתה sur בא celui-là? לאמונה, אתה אומר, ככה אתה רוצה השם, תודה. Si t'as la foi, tu dis comme ça, t'as voulu Hachem. Merci. זה מה שאתה רוצה השם, תודה. C'est ce que tu as décidé Hachem, merci. אתה לא טוב לך? Ah, t'es pas d'accord avec ça? תדבר עם השם. Ben, parle avec Hachem, va le voir. כמו שעולם, אני מאמין שזה אתה רוצה ככה. Maître du monde, je sais que c'est toi qui as décidé comme ça. וקשה לי, Mais c'est difficile pour moi. תעזור לי. Aide-moi.
להתבטל אליך. Aide-moi à m'annuler devant toi. ואם צריך, תעזור לי. מתי שתרצה תשנה את זה. אני בינתיים, תן לי כוח לקבל את זה באמונה. Toi, quand tu le décideras, tu changeras cette situation. Mais moi, en attendant, je t'en prie, donne-moi la foi. כי אנשים שחושבים שאמונה, אני מאמין שיש השם בעולם, וזה נגמר האמונה. Les gens, ils s'imaginent qu'avoir la foi, c'est quoi? Voilà, je dis que j'ai la foi, et c'est bon, j'ai réglé mon problème. אנשים מסכנים סובלים סבל נורא מקנאה. Les gens, les pauvres, souffrent d'une souffrance incroyable à cause de la jalousie. אדם שיש לו אמונה, בחיים אין לו קנאה. Un homme qui a la émouna, dans sa vie, il n'aura jamais la jalousie. שיהיה לכולם כל טוב שבעולם. Qui est que pour toute l'humanité, il y ait le meilleur au monde qui puisse arriver. מה שאני צריך, השם ייתן לי. Moi, ce que j'ai besoin, Hachem me le donnera. מה זה קשור למה שיש לשני, למה שאני צריך לקבל? Quel rapport avec ce que l'autre il doit avoir et ce que moi je dois recevoir? בעולם. Le créateur de l'univers. כל דבר, ממש, בפרט העניין של שלום בית. Sur chaque chose, et en particulier par exemple sur le sujet de la paix conjugale. שבדור שלנו סובלים סבל גדול שאין להם שלום בית. Que dans notre génération, les gens souffrent d'une grande souffrance qu'ils n'ont pas de shalom bayit chez eux. מה הסיבה? Pour quelle raison? אין להם אמונה. Parce qu'ils n'ont pas de la émouna. כל מי שיש לו אמונה, יש לו שלום בית. Tout celui qui a la émouna, il a le shalom bayit, la paix à la maison. אין לך שלום בית, תדע שחסר לך אמונה. T'as pas de shalom bayit, sache que parce que t'as pas d'émouna. אם אני מאמין Si moi j'ai la foi, שכל מה שאשתי עושה ככה השם רוצה. que tout ce que ma femme elle fait, c'est comme ça qu'Hachem il a voulu. אז מה? הכל מצוין. Alors tout est parfait. מה שהיא עושה טוב, זה היא עושה טוב. Tout ce qu'elle fait de bien, ça provient d'elle. ואם היא עושה רע, זה ככה השם רוצה. Et si maintenant elle fait quelque chose de mal, c'est comme ça qu'Hachem il a décidé. אתה רוצה לשנות? לך להשם. Tu veux changer? Ça, va vers Hachem, demande à Hachem. אני אומר לאנשים, אתה רוצה לריב? תריב עם השם, חס שלום. Moi je dis aux gens, tu veux te disputer avec quelqu'un? Va disputer avec Hachem. Dieu préserve. כי כל מה שקורה ככה השם רוצה. אז תריב עם השם, בוא שעולם, אני לא רוצה שתריב, תריב עם השם. Alors dispute avec Hachem, parce que tout ce qui arrive, ça provient d'Hachem. Alors va disputer avec Hachem. לא מבינים כמה עשה אנשים אמונה, לא מבינים את זה. Les gens ne comprennent pas combien il leur manque d'émouna. לא סתם רבי נחמן כותב, דע כי עיקר הגלות אינו אלא בחסרון אמונה. C'est pas pour rien que Rabbi Nachman de Breslev il écrit que sache que l'essentiel de l'exil provient parce qu'il y a un manque d'émouna. למה כל אחד הוא בגלות הפרטית של עצמו? Pourquoi chacun est dans son propre exil personnel? אז זה לא אמונה. Il lui manque la émouna. לכן העיקר צריך לבקש מהשם, תן לי אמונה. C'est pourquoi l'essentiel de ce qu'on doit demander à Dieu, c'est donne-moi la émouna. שואלים אותי אנשים, איך אני אתחיל? אני בא לדבר עם השם, מה אני אגיד לך כבר חצי שעה? Les gens me demandent comment je dois démarrer. Je vais aller parler avec Hachem une demi-heure. Qu'est-ce que je vais lui dire pendant une demi-heure? טוב, אני אומר לו תודה, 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 תודה. Ok, je vais lui dire merci, merci, merci. 5 דקות. 5 minutes. וזהו. Ça y est. עכשיו אתה צריך עכשיו 1,000 שעות, היום, רק בשביל היום, 1,000 שעות, תן לי אמונה. Juste aujourd'hui, tu as besoin de 1000 heures déjà pour demander à Hachem déjà pour qu'il te donne la émouna. רק היום. Juste aujourd'hui. מחר עוד 1,000 שעות. Demain, encore 1000 heures. כמה חסר לאדם אמונה. Combien il manque de foi à l'homme? למה אני לא יכול לדבר עם השם? Ah non, je peux pas parler avec אין Hachem. לך אמונה. Parce que tu n'as pas la émouna. אתה לא מאמין שהשם עומד לידך. Tu n'as pas la émouna qu'Hachem il se tient à tes côtés. אתה לא מאמין שהשם אוהב אותך. Tu n'as pas la émouna qu'Hachem il t'aime. אתה לא מאמין שהשם שומע אותך. Tu n'as pas la émouna qu'Hachem il t'écoute. כל זה תבקש מהקדוש ברוך הוא. Tout ça, demande-le à Hachem. תן לי אמונה. Donne-moi la foi. שאתה פה עומד. Que tu te tiens ici à côté de moi. ואתה שומע Et אותי. que tu m'entends. ואתה אוהב Et אותי. que tu m'aimes. ואתה רוצה לתת לי כל הגן עדן שיש בעולם הזה. Et tu veux me donner tout le paradis qui puisse exister sur cette terre. ומה חסר לי? Et qu'est-ce qui me manque? רק אמונה. Juste la émouna. השם תן לי אמונה. S'il te plaît, Hachem, donne-moi la השם émouna. תן לי אמונה. S'il te plaît, Hachem, donne-moi la émouna. מה הטעות של האנשים? C'est quoi l'erreur des gens? חושבים שאמונה הם צריכים להמציא אותה. Ils s'imaginent que la émouna, c'est à eux de la trouver, de la créer. הכל מקבלים מהשם. On reçoit tout d'Hachem. גם אמונה מקבלים מהשם. Même la émouna, on la reçoit d'Hachem.
כל מי שלא יכול לדבר עם השם ידע שחסר לו אמונה. Tout celui qui n'arrive pas à parler avec Hachem, qui sache parce qu'il lui manque de la אתה émouna. בא לפגישה, Tu vas à ton rendez-vous, אתה רואה שאתה לא יכול לדבר, tu vois que tu n'arrives pas à parler, תתחיל לבקש אמונה. commence à demander la émouna. תן לי אמונה, תחיים עליי. Donne-moi la émouna, aie pitié de moi, aie pitié de moi. תחיים עליי, שאתה פה עומד ושומע אותי, בוא נשאלה. Pitié de moi, que je sache que tu es là et que tu m'écoutes. Maître du monde, je t'en prie. תחיים עליי, שאני אדע שאם יש לי אותך, אז לא חסר לי כלום בעולם הזה. Aide-moi, mon Dieu, oui, pitié de moi, aide-moi à savoir que si j'étais à mes côtés, alors je manquerai de rien sur cette terre. כל מה שחסר לי את האמונה, אז הכל חסר לי. Mais tant que je manquerai d'émouna, alors tout va me manquer. איך אדם חי בשקר? Comment est-ce qu'un homme peut vivre dans le למה mensonge? בתודה לכיסא? הוא חי בשקר. Tu dis pas merci sur la chaise sur laquelle tu es assis, tu vis dans le mensonge. לא מדבר איתך, אני לא יודע מה. תגיד, אתה יושב על כיסא, תגיד תודה. Je vois pas déjà des choses. T'es assis sur une chaise, déjà, me dis merci. עכשיו הייתי בטואלט עכשיו, J'étais aux toilettes maintenant. יצאתי, Je suis sorti. תודה לקדוש ברוך הוא, Merci Hachem. על הטואלט, Merci sur les על toilettes. הפיות, על המים שזורם, Même si sur le papier toilette, même si pour l'eau qui coule. כל רגע ורגע. Un homme, il doit remercier chaque chose, chaque instant. תודה על המגיבת נייר, Merci תודה על merci pour la serviette. החד פעמיות. Merci pour les serviettes jetables. לא יודע, זה שייך למי זה שייך? À qui tout ça appartient? אתה משתמש, תגיד תודה. אל תהיה גזלן. Tu l'utilises, dis merci, ne sois pas un voleur. אתה לא אומר תודה, אתה גזלן. Tu dis pas merci alors sache que t'es un voleur. אתה חי בשקר. Tu vis dans le mensonge. לא מדברים עכשיו על פשיטה, אם אתה תתחיל לחיות את האמונה כל שנייה, בטח שכל הדברים יהיה לך קל. C'est sûr que si tu commences à vivre avec la Mouna, c'est sûr que maintenant tout va devenir facile pour toi. כל שנייה, אני נכנס למכונית, תודה על המכונית. Je rentre dans la voiture, merci pour la voiture. תודה על הווייז, תודה על... Merci pour le Waze. כל דבר תודה. Sur chaque chose, on dit merci. רבה שמו, הכל שייך לבורא העולם. Que son nom soit loué pour l'éternité, tout appartient à Dieu. לא אמרתי תודה על הכיסא הזה, תודה על הכיסא הזה. לא אמרתי. Merci pour cette chaise-là, j'ai pas dit merci pour cette chaise à côté qui tient mon jambe. Merci aussi pour cette chaise. ככה אני רגיל, ככה. Comme ça, j'ai l'habitude de faire. כל שנייה ושנייה. כל שימה צריך... השתבח שמה. Pour chaque respiration, je נושם לבד, לא צריך מכונות. respire naturellement, sans rien, sans machine. Merci Hachem. כל שנייה, כל רגע Sur ורגע. chaque instant, à chaque seconde. אדם, צריך תבינו טוב. Comprenez bien. דבר שלצערי הרב לא מלמדים את זה בישיבות. À ma grande souffrance, ça on ne l'apprend pas dans les yeshivot. אבל ברוך השם, איפה שאני הולך אני מלמד את זה. Et grâce à Dieu, là où je vais, j'enseigne. שכשהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות על ידי משה רבנו, Que quand Dieu nous a donné la Torah mitzvot par l'intermédiaire de Moshe Rabbeinu, נתן לנו גם מצווה להתפלל. il nous a aussi donné une mitzvah, un commandement de prier. כשמשה רבנו ציווה לנו להתפלל, הוא לא נתן לנו לא סידור, ולא ספר תהילים, ולא ספר תפילות. Et quand Moshe Rabbeinu il nous a transmis le commandement de prier, il nous a ni donné un livre de prière, ni un livre de psaume, ni un livre de quelque autre prière que ce soit. אז איזה תפילה ציווה עלינו? Alors quelle prière il nous a ordonné de faire? לדבר איתו בשפה שלנו. De parler avec lui dans notre propre langue à nous. כך כתוב ברמב"ם, Comme ça c'est écrit dans le Rambam, שהוא ראש הפוסקים. qui est le plus grand de celui qui tranche la loi. עכשיו תבינו כמה אתם מפסידים, כמה עם ישראל מפסידים מצוות כל יום בגלל שלא מלמדים אותם את הדבר הזה. Alors, venez, on va comprendre combien le peuple d'Israël il perd de mitzvot juste parce qu'on leur a pas appris cette chose-là. כל מילה שאתה אומר להשם, Chaque mot que tu vas dire à Dieu, אתה מקיים מצוות עשה דאורייתא. tu accomplis un commandement positif de la Torah. עכשיו אמרתי, תודה רבה לך השם, על הכיסא Merci שאני beaucoup יושב עליו. Hachem sur la chaise sur laquelle je suis assis. 9 מצוות קיימתי. Tesha, ça fait 9 mitzvot en hébreu, mais 15 בצרפתית. Non, Tesha minim, c'est יותר מילים. הצרפתים יש להם יותר פרוטקציה. Alors les Français ils ont encore plus de... אני לומד צרפתית, זהו גם. Alors je reprends le français maintenant. Les Français ils ont plus de chance, ils ont plus de mots à dire quand c'est pour parler. Merci beaucoup, Toda Rabba, Hachem, Hachem, pour la chair. pour la chaise. פה השם, אתה טועה. אז 5 מילים, 5 מצוות קיימתי, מה אתה רוצה? 5 mots vous avez dit, vous avez accompli 5 mitzvot, 5 commandements positifs. ריבונו של עולם תעזור לי. Mon Dieu, aide-moi. של עולם תעזור לי, 6 מצוות. Je viens d'accomplir 6 mitzvot. Juste en disant, maître du monde, aide-moi. תודה רבה לך ברוך הוא על המים, תודה על הסבון, תודה על Je fais la vaisselle, on dit merci Hachem pour le savon, merci Hachem pour כוח l'eau. להזיז את הידיים. Merci de me donner la force de bouger les mains. פשוט.
Aussi simple que ça. שמור על הבן שלי, שמור Mon Dieu, עליו, protège mon fils, שמור עליו, protège mon fils. תרחיק אותו מחברים רעים. Éloigne-le de mauvais amis. כמה צריכים להיות ערניים. Combien on doit être réveillé à ce genre de choses? ועל הדרך. Et même en chemin comme ça. קודם כל, לפני שמדברים שצריכים את הישועות, Avant même de parler qu'on a besoin de délivrance, מדברים שאדם כל מילה מקיים מצוות עשה דאורייתא. on parlerait du fait qu'un homme, il va maintenant accomplir une mitzvah positive de la Torah. ריבונו של עולם, Maître du monde, שמור על הילד שלי, שמור על הילדה protège שלי. mon fils, protège ma רחם fille. עליי. Aie pitié de moi. המסכן, הוא לא יודע מה הוא יודע מה טוב מה. Il sait lui ce qui est bon et mauvais pour lui, mon Dieu. Aie pitié de lui. הוא יש לו יצרה, Il a un mauvais penchant. ואין לו כוח להתגבר Et יצרה. il n'a pas la force de le dominer. אני שלום הרוש, Moi, Shalom Harouche, כמה מלחמה נמצא בשביל לגבר יצרה שלי. combien de guerres je dois mener pour dominer mon mauvais penchant? הילד הזה מסכן, Et cet enfant-là, le pauvre, איך הוא יעמוד? comment il va faire face? רחם עליו, Aie שמור pitié sur עליו, lui. שמור עליו, Protège-le. עד שיהיה לו שכל. עד Protège-le שיהיה לו- jusqu'à ce qu'il reçoive d'intellect, la connexion, de la compréhension. כל שנייה ושנייה, À chaque instant, כל דבר. sur chaque chose. פשוט אין, לא יכול להיות שאתה תהיה בשקר. C'est pas possible que tu vives dans le mensonge. שלא יהיה לך כל יום פגישה עם המלך. Si tu n'as pas chaque jour ton rendez-vous avec le roi, אתה הרי עובד אצל המלך. tu travailles pour le roi. היושר מחייב שאתה צריך לתת דין וחשבון כל יום למלך, מה עשית מאתמול עד היום. Le minimum de la droiture fait que tu dois rendre des comptes tous les jours sur ce que tu as fait aujourd'hui. Tu travailles pour lui. זה ההתבודדות. C'est ça la bonne des doutes. זה להגיד תודה, C'est dire merci, לבקש, demander, לעשות חשבון נפש, faire l'examen de son âme, לעשות תשובה. se repentir. אם אדם אין לו התבודדות, הוא לא יכול לעשות תשובה. Si un homme il n'a pas de bonne des doutes, il ne peut pas faire tchouba. תשובה זה צריך זמן לעשות תשובה. Pour faire tchouba, il faut un temps pour ça. תראו, אני לא בא לבוא עכשיו להגיד לכם Je suis חידושים. pas venu ici pour vous donner des grandes nouveautés, pour qu'on prenne pour un grand sage. אני לא רוצה אני רוצה לעזור לכם. Ça m'intéresse pas que vous me preniez pour je sais pas quoi, je suis venu parce que je dois vous aider. מתפלל הרבה. Je prie beaucoup שאחד נכנס לשיעור שלי הוא יצא אחרת לגמרי. que celui qui rentre dans mon cours à moi, il sorte différemment de comme il est rentré. אדם פותח ספר שלי, Un homme, il ouvre un de mes הוא livres, יחזור בתשובה. il fait tchouva. כמה תפילות אני מתפלל על זה. Combien de prières je prie pour ça, et grâce à היום Dieu. פגשתי כמה אנשים, למדתי גם אמונה חזרתי בתשובה, למדתי גם... Rien qu'aujourd'hui, j'ai rencontré plein de gens qui m'ont dit j'ai lu le journal de la foi et j'ai fait tchouva. Rien qu'aujourd'hui. פשוט, לא, תקבלו על עצמכם את המתנה הגדולה הזאת, Prenez sur vous ce grand cadeau-là. כל יום פגישה עם המלך. Chaque jour, le rendez-vous avec le roi. כל דבר תבטל בחיים חוץ מזה. Annule tout ce que tu veux dans ta vie, sauf ce rendez-vous-là. תתפלל שחרית בשתי דקות. Fais shacharit en 2 minutes. אל תתפלל מנחה, אל תתפלל מנחה בחצי דקה. Ne fais pas mincha en 30 secondes. תבטל. Et ça, t'annule pas. למה? Pourquoi? כי זה הקשר שלך עם השם. Parce que c'est ça ton lien avec Dieu. מי שלא תהיה התבודדות הזאת, אין לו קשר עם השם. Celui qui n'a pas cette bonne doute-là, il n'a aucun lien avec Dieu. אין לו... התפילה הוא לא מתחבר עם השם. Quand il prie, il n'arrive pas à s'attacher à Dieu. ואין לו שום קשר עם השם. Quand il prie dans le livre, alors il n'a aucun lien avec Dieu. התפילה הזאת יוצאת מהלב לפה. Cette prière-là dont on parle, elle sort du cœur par la bouche. לכן היא תמיד יוצאת בכוונה. C'est pourquoi elle sort toujours avec la kavana, avec la bonne intention automatiquement. כי זה לא דבר שכתוב, Parce que c'est pas quelque chose qui est écrit. צריך עכשיו לחבר את הלב למה שכתוב. Je dois maintenant connecter ton cœur aux mots qui sont écrits. איפה אין לך לב בכלל? Il est où ton cœur? On ne sait pas où il est ton cœur. אתה יכול לחבר את הלב למה שכתוב. Pour le connecter ton cœur, on ne sait pas où il est déjà. Comment tu vas le connecter à ce qui est écrit? אבל שאתה מהלב יוצא לפה, זה יוצא עם הלב יוצא. Mais quand maintenant ça sort de ton cœur, alors oui ça sort par la bouche, je parle de ce que... Ça sort de ton cœur. מי שיהיה לו תמימות, Celui maintenant qui va être simple, ויקבל עצמו מהיום, qui va prendre sur lui qu'à partir d'aujourd'hui, כל יום יש לו פגישה עם המלך. que chaque jour il doit avoir ce rendez-vous avec le roi. הוא קיבל את המתנה הכי גדולה שיש בעולם הזה. Alors sachez qu'il a reçu le plus grand cadeau qui existe sur cette terre. וככה כותב רבי נחמן Et ברסלב. comme ça il écrit Rabbi Nachman de Breslev. ההתבודדות Là, une bonne doute, היא מעלה c'est le niveau le plus עליונה élevé וגדולה מן הכל. et le plus grand de tout ce qui existe. היצר הרע מוכן לתת לך כל דבר בעולם, Le mauvais penchant, il est prêt à tout te donner sur cette terre.
רק את זה לא צריך. Juste ça, il va pas laisser. Il va pas te le laisser. תהיה למדן, תדע את כל התורה כולה. Et tu dis toute la Torah. רק אל תגיד שלום להשם. Juste ne dis pas bonjour Hachem. Connais toute la Torah par cœur, ne dis pas bonjour Hachem. לא, תהיה בלי אמונה. Tu vis sans émouna. בשביל זה אנשים מסכים לומדים בישיבה ממיליון שנה ואין להם אמונה. C'est pour ça qu'il y a des gens qui peuvent étudier 1 million d'années à la yeshiva, ils n'ont toujours pas d'émouna. גם ילמדו מיליארד שנה לא יהיה להם אמונה. Même si tu étudies 1 milliard d'années, ils n'auraient toujours pas d'émouna. כי לא מלמדים אותם אמונה. Parce qu'on n'aura pas appris la émouna. את העיקר של התכלית לא לומדים אותם. L'essentiel du but, on n'aura pas appris. האמונה היא היסוד של כל התורה. La émouna, c'est le fondement de toute notre Torah. האמונה זה השורש של כל התורה. La émouna, c'est l'origine de toute notre Torah. האמונה היא העיקר של כל התורה. La émouna, c'est l'essentiel de toute notre Torah. האמונה היא התכלית של כל התורה. La émouna, c'est le but de toute notre Torah. האמונה היא התכלית של כל אחד ואחד מאיתנו. La émouna, c'est notre but à chacun d'entre nous. אז את העיקר לא מלמדים אותם. Alors l'essentiel, on n'aura pas appris. את התכלית של כל התורה לא מלמדים אותם. Le but de toute notre Torah, on n'aura pas appris. בגלל זה עם ישראל בגלות. Et c'est pour ça que le peuple Israël est en exil. אם היו מלמדים אותם אמונה, מזמן הייתה גאולה. Si on leur avait appris la émouna depuis longtemps, ils seraient sortis de cet exil. כל הבני ישיבות האלה הם אמונה, היה מזמן גאולה. Si tous ces gens qui étudiaient les Shiva, ils avaient la émouna, depuis longtemps, la délivrance serait déclenchée. לכן ממש ברוך ממש בחסדי השם, הגענו אליכם, יש פה ספרים, כדאי לכם, ומה זה, אתם חייבים לקחת את הספרים. Par la grâce du ciel, on est venu jusqu'à vous maintenant, avec des livres. Vous êtes obligés d'en prendre. וגם ללמוד אותם, Et de les étudier, premièrement. ולהפיץ אותם. Et aussi les diffuser, les étudier et les diffuser autour de vous. גם לגויים. Même aux non-juifs. כי הספרים שלי גם גויים לא עומדים אותם. Parce que mes livres à moi, même les non-juifs les étudient. בכל העולם יש לי תלמידים. Dans le monde entier, j'ai des élèves. צריכים כולם להאמין בשם. Tout le monde doit croire en Dieu. לא רק היהודים. Pas seulement les juifs. בעיקר זה ודאי העיקר זה היהודים. Mais l'essentiel, évidemment, c'est les juifs. וזה עכשיו אנחנו נמצאים ממש סמוך לראש השנה. סמוך מאוד לראש השנה. Maintenant, on est très très proche de Rosh Hashanah. אז באמת, כל אחד יראה, אם הוא רוצה, אדם, לא יודע, כל דבר שיעשה זה חשוב. Un homme, tout ce qu'il peut faire, c'est important. אבל אם הוא ילך בדרכו של אברהם אבינו, Mais s'il emprunte le chemin d'Abraham, notre patriarche, שאברהם אבינו הלך והפיץ אמונה בעולם, que Abraham, il est parti, il a diffusé la émouna dans le monde. וכל אחד שהוא הולך בדרך הזאת, Et tout celui qui empruntera ce même chemin מתלבש בו הנשמה של אברהם אבינו. vient s'associer à son âme, l'âme d'Abraham Avinu. אין דבר שאתה יכול, אם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, Si tu aimes vraiment Hachem, אין דבר שאתה יכול לעשות בשבילו, לשמח אותו, il n'y a pas de chose que tu peux faire au monde qui peut le plus le réjouir, יותר מאשר לקחת ספרים ולהפיץ אותם. plus que prendre ces livres-là et les diffuser. זהו, זה הדבר הזה. גם לעצמך תקרא ותתחיל להאמין. Déjà, même pour toi, tu vas les lire et tu vas commencer à y croire, à avoir une émouna forte. גם תראה איך שעוד אנשים יאמינו ועוד אנשים Et יאמינו. aussi, tu dois aussi, toi, te soucier de voir comment d'autres personnes vont arriver à cette foi. אתה לא יכול לדעת מה ספר אחד מה יכול להפוך. Tu peux pas savoir ce qu'un livre, il peut générer. הנה, הוא קיבל ספר אחד. Voilà, lui, quand il a reçu un livre, כמה עכשיו אור עובר דרכו. combien de lumière passe par lui? ככה אני פוגש הרבה אנשים. Je rencontre beaucoup de gens. כומר, Un prêtre, למד גן האמונה, il a étudié le jardin de la foi. הוא בא אליי כל שנה כמה פעמים, Il vient me voir chaque année plusieurs fois, מדרום אפריקה, de l'Afrique du Sud. ולוקח, קונה ספרים בכמויות, Et il achète des livres en quantité. ויש לו איזה 10,000 מאמינים בו. Il a plusieurs dizaines de milliers d'adeptes. ולא יודע כמה ספרים כבר קנה ממני, לא יודע כמה. Je sais même pas combien de livres il a pris depuis le temps à diffuser. אז גוי מפיץ, Alors un non-juif, il diffuse. גוי הולך בדרכו של אברהם אבינו. Un non-juif, il prend le chemin, il emprunte le chemin d'Abraham, notre patriarche. אולי הגיע הזמן שגם היהודים ילכו בדרכו של אברהם אבינו. Peut-être que c'est arrivé le moment que même les juifs, ils empruntent le chemin de notre patriarche Abraham Avinu. אם אדם יגיע לראש השנה, Si un homme, il arrive à Rosh Hashanah, שהוא מתחיל להפיץ, והוא מקבל עצמו שזהו זה, הוא לא יבוא יום, אין כל הזמן שיהיה לו ספרים, כל הזמן להפיץ, זה לא בשמיים. si un homme, il arrive à Rosh Hashanah avec la décision que chaque jour, il va chercher à diffuser, c'est pas quelque chose d'exceptionnel, d'impossible. Il va essayer. אתה אומר לאדם, שמע, הספר הזה שינה לי את החיים. Tu vas dire à quelqu'un, ce livre-là, il m'a changé la vie.
גם כדאי לך, אני מבטיח לך, כדאי, תלמד, אם לא אני אחזור לך את הכסף. Et tu peux lui garantir, Dieu, écoute-moi bien, tu l'achètes, tu l'étudies, si jamais maintenant il t'a pas changé, je te rends l'argent.